Back YouTube channel, kembali lagi ke YouTube gua, Oves Injagi. Bro. Nah, jadi gua lagi di depan kebun kacang 8, nah tepatnya di Artam Hotel. Nah, sekarang juga tepatnya tepat setengah 6 pagi ya, hari Sabtu. Nah, jadi gue lagi ada si Dimas, jadi gue mau ngeprank Dimas ya. Stay tune, ya tungguin. Ya aku tunggu. Pelan-pelan. Pelan-pelan, gue naik kereta dorong aja. Pelan-pelan. Dorong aja. Lagi. Tiga. Guys, jadi cara mobil guys. Lagi. Banget aja. Ambil jalanan. Oke guys, itu serang kita ya. Dadah. Setelah kita aja nih bertiga lagi gak jelas. Sekarang buat kalian jangan lupa follow IG Iwan Jagi, apa ini sama Dimas Raya. Oke, bye bye buat kalian. Makasih yang udah nonton video ini. Bye bye Mas Troy. Ini guys, pecinta kucing ya. Pecinta kucing. Sama laki gampar perempuan. Ikutin keseharian kita ya. Ya itu nenek ini tuh miara kucing. Bisa apa gue makanya pun buta kesian. Ibu supaya biar banyak yang ngomong sayang sama kucing, ngomong aja ke sini ntar di-share ke. Saya dari dulu saya kucing Anggora. Kucing Anggora 3, kucing liar 5, 8. Saya kasih makan. Kucing garong berapa bu? Kucing garong nggak ada Kan kita kan cuma bercanda dong. Iya. Bang kita kalau mengutang kan bang biasa, iya. Berapa utang gue bang? 25.000 kita bayar, utang lagi bang buat kucing. Makanya katanya Kalau kita buat kucing selalu ada rezeki bu. iya, selalu jalan Allah. Terima kasih bu ya. Iya, jalan Allah. Tuh guys, dibenok makan ini. Masih minta aja gitu.